Bismillahirrahmanirrahim. Al-Makki wal Madani. Utawi iki bab nerangno Al-Makki lan Al-Madani. Ikhtalafa ulama fil Makki wal Madani ala salafati aqwal. Ikhtalafa padha khilaf sapa ulama ulama fil Makki ing dalam nentokno definisi Makki. Wal Madani lan definisi ayat-ayat Madaniyah ala salafati aqwal ing atase telu propro pendapat. Asyharu haute kang luweh kuncara-kuncarane aqwal iku annal Makkiyah sak temene surat-surat Makkiyah cuma perkara nazala kang tumurun apa ma qabla hijrati sedurunge hijrah. Wal Madani utawi surat-surat Madaniyah cuma perkara nazala kang turun apa ma ba'da sausi. Sawa anu padha uga nazala ta'aruf yen tumurun apa ikilah ma di Makkah taun ing Makkah al-Mukarramati kang terhormat ambil Madinah dono ing Madinah al-Munawwarati kang munawwar kang dipadangno kelawan hadire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale turun amal fathi ing peristiwa Fathu Makkah. Au ama hajjatil wada'i utawa misale peristiwa haji wada'. Fil hadri ing dalam rumah amfis safari utawa ing dalam rumah. Hadza utawi jiwa yudai ala sahu sing wa aqaf ta'rifi ma ing dalam definisino makilan madani. Asani te sing kaping video iku ngene, anal makiyah sak temene sing darani mati umma perkara nazala kang tumurun rumah di makatane Mekal mukarramati kang terhormat. Walau badal hijrati senajan ta sakwise hijrah. Wal Madani uti Madani kuma perkara nazala kang tumurun apa ma bil Madinah ana ing dalam Madinah al Munawwarati kang munawwar. Pama mung kete apa wae nazala kang tumurun apa ma bil asfari ing dalam propo bepergian. Iku lait laku ora ka ucapno ali ngatasé ma pemadian apa mati wala Madani lan ora Madani. Wal yuqalu balik den ucapno lalu ketema apa safari untuk safari tungso lunga. Asali sore kakak bintang ibu ngene, anal makia satemene waktu kuma perkara waku akan tumi apa mal kita kana hale kita ya lima kata ketibuduk Mekah al Mukarramah al Madani kuma perkara waku akan tumi apa mal kita kan hale dadi kita ya ahli Madinah ti maring penduduk Madinah al Munawwarati kang munawwar. Ini kalau terang nomor dasar di antara pokok ulumul Quran itu mengenali makiyah sama apa? Madaniyah. Kemudian hampir konsensusnya ulama Makkiyah itu yang turun sebelum apa? Hijrah, berarti tahun 1 nubuwah sampai 13 minit. Tahun 1 nubuwah sampai minit 13 nubuwah. Berarti antara Nabi umur 40 sampai 53. Kemudian yang Madaniyah berarti mulai Nabi umur 53 sampai wafat minit 63. Jadi 13 tahun sama 10 tahun. Nah, secara disiplin ilmu saya ulang lagi, itu jelas secara faktual itu kan ada banyak status Madaniyah, yaitu dengan definisi apa, diturunkan setelah nopo hijrah, tapi benar-benar di Mekah. Misalnya surat Fatah, kita tahu turunnya di Hudaybiyah, asal Hudaybiyah termasuk nopo Mekah. Kemudian surat Al-Yauma Akmaltu Lakum Dinakum, atau ayat Al-Yauma Akmaltu Lakum jelas diturunkan di Arafah, nopo. Tapi statusnya tetap Madaniyah karena badal hijrah. Makanya apa yang namanya khilafnya ulama, khilaf ulama itu ekstrimnya. Ekstrimnya tadi. Lalu ukurannya Makkiyah itu apa? Ya Makkiyah maknanya bangsa Mekah. Bangsa Mekah itu berdasar periode apa berdasar buk'ah tanah? Saya ulang lagi. Di setiap definisi ulama itu mesti ada dua pilihan. Man huwa al-Makki wa man huwa al-Arabi. Iku apa man takallama bil Arabiyah. Apa man sing kana mauliduhu bil Arabiyah. Gimana? Mungkin saya paham kalau kalian ini malahnya. Ada beberapa ayat atau surat yang jelas-jelas turun di Mekah. Misalnya inna fatahna laka fatham mubina itu jelas turun di Mekah. Atau ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum nikmati itu jelas turun di Arafah. Tapi secara definisi mau tidak mau harus kita katakan Madaniyah karena itu jauh setelah hijrah. Bahkan setelah itu Nabi hanya 8 bulan beberapa wafat.
Dihitung mawon, tapi ada mengatakan malam 80 hari. Kasusnya bener sing 80 hari itu mawon. Kalau apa besar, surah, safar, mulut. Ya bener. Besar, surah, safar, mulut. Tapi ada mengatakan 8 bulan. Itu mawon, itu kan karena kita tidak tahu persisnya. Karena dalam adat Arab itu beda be adat Jawa. Mana ono jenazah niku suwi di makomno, alasane Nabi kabudut Senin disarekno Rebo. Ya nanti kalau hitung secara tahqiq itu hanya 36 jam gitu. Eleng-eleng ya. Kalau ada orang yang cerita Nabi disarekno lama itu keliru. Kalau harinya memang lama, Senin, Selasa, Rabu. Nabi itu kabudut Senin disarekno Rabu. Tapi sebetulnya itu hanya 36 jam karena Nabi nanti kalau hitung kabudut itu Yaumal Isnin fi hari nahar. Jadi tak hitung di jam sekitar jam 11 Senin. Hitung jam apa? Mungkin terus kita sidik. Jam 11 Senin dimakamkan sekitar jam 8 atau 11 malam Rebu. Sekarang hitung saja, berarti 11 sama 11 Selasa kan baru 24 jam. Kemudian 11 Selasa sampai 11 malam 12 jam. Berarti 24 sama 12. Jadi hanya 36 jam. Tapi uang oleh muni Nabi kabudut Senin disarekno Rebo. Mergo Rebo iku cara Jawa di yaum dinisbatno ning lel. Mulane ngaji ora oleh nganggo mujmal. Nganggo mujmal rusak. Kaya wa malakat aymanukum ora. Ngajak goblok bareng. Wes sampean saiki tak bedheki saiki dino Jumat. Tadi malam yang keceluk dino Jumat itu mulai malam Jumat itu mulai apa? Maghrib. Yakin? Ndak yakin. Berarti malam Jumat nanti enteknya Jumat nanti 24. Nah, pertanyaannya itu nisbatul yaum. Tawari dadi wong pinter. Wis ora ngarep pinter lah tapi tawari. Nah, sekarang misalnya gini. Nah, ini yang sensitif tapi sudah praktek. Keliru Allah, orang Nabi, keliru Allah, orang Nabi. Tapi juga keliru teman-teman, no. Nggak misalnya kalau Romyul Jamroh, yang Jamroh tanggal 11, ya, Jamroh tanggal 11, itu kan tanggal 11. Lalu tanggal 11 itu dimulai dari mana coba? Malam 11 apa nunggu ba'da fajri 11. Mulane angel, mulane ulama itu tukaran, kesunatane nyen tukaran. Nah ora iku ora ulama. Tapi jotos-jotosan maksudnya ya tukarannya ya. Ikhtilaf itu manane kok? Tukaran pendapat. Terus pangeran nyase ngono wala yazaluna mukhtalifina illa marrahima rabbuk. Manusia didesain itu selalu beda. Beda itu macam-macam. Tidak sampai tak beda. Orang-orang keliru. Orang nabi ben. Maksudnya keliru lah orang nabi. Karena ini penting. Yakin salah itu penting. Imam Haromen nganti ngalim ngoten baru kaya dia ngeritik ulama. Sing mesti ini fatwa fi mau idunun. Sesuatu yang harusnya sifatnya zon. Difatwakan secara qat'i. Imam Haromen itu berontak betul. Kalau suatu sing masalikul zon. Kemudian difatwakan seakan-akan masalikul itu marah besar gurunya Imam Ghazali. Nah sekarang ini sering ada polemik di Arab Saudi sampai konflik luar biasa. Kan cara ulama-ulama mutaakhirin kan boleh romyu qoblas Jawa. Mboten contoh dene dina wandana, sesuk dina Setu. Nah misalnya Setu itu tanggal 11 Dzulhijjah. Berarti kan barang jumroh hari pertama. Nggih. Nanti Ahad hari kedua. Terus Selasa hari ketiga, Senin ya, Setu, Ahad, Senin. Nah Senin itu berarti nafar tani. Sekarang begini, misalnya Allah ngendikan ngene ke kowe. Dong, kowe balang jumroh itu tanggal 11. Pikiranmu malam 11 apa ngenteni ibadah subuh? Pikiranmu. Nak ngendikane ngono tok. Dong kowe oleh balang jumroh tanggal 11. Kowe mulai malam 11 apa ngenteni bar subuh?
Kira-kira misalnya kita tenan bola kau ini dari kepaliran sesat orang di Mekah. Kira-kira. Nah, sing dipraktekno Rasulullah, sing dipraktekno lho ya. Awas kena salah ngerteni. Sing dipraktekno Rasulullah iku romyu ba'das zaman. Romyu berarti duhur dina setu misalnya wis. Terus misalnya saya diwalik, Nabi romyu qabla zawali mergo tanggal piro? Kowe misale tak kok iku. Oh, ora mergo tanggal 11. Nak mergo tanggal 11 berarti Nabi nglakoni romyu tanggal ya 11 ngono ae. Mulane terus ana ulama darani. Qabla zawal ya oleh wong padha-padha tanggal 11. Soal Nabi nglakoni yo nglakoni wae ora dadi syarat sah. Kan iso wae fi'lun Nabi mau nunjukno jawas, ora dalil syarat sah. Masih bingung Allah. Paham? Jadi fi'lun Nabi itu ora mesti jaminan sebagai syarat sah. Kadang mau dalilul jawas. Lan kok goblok nemen-nemen paham. Lan wong Arab itu bisa muring-muring nek ana wong romyu koblas zawal muga sithik-sithik sunah rasul iku romyune ba'da zawal. Tapi secara usul fikih Nabi melakukan sesuatu itu bukti syarat sah apa? Jawab. Lara kedarani apa saja yang dilakukan Nabi bukti syarat sahnya harus begitu berarti ra oleh romyu koblas zawal. Lah nek ngono ya rusak agama. Saiki Nabi tofa rokiban apa Mas Yang? Rokiban berarti sing sah sing tofa nganggo skuter sing mlaku gak sah mergo Nabi tofa rokiban. Saiki Nabi tofa rokiban dalil jawab apa dalil saya tofa kudu rokiban? Wah. Lah nek Nabi sing dilakoni mesti syarat sah sing tofa sing sah berarti sing numpak skuter di soal menang Nabi dhisik unta kok skuter. Terus bareng wis numpak unta, Nabi dhisik untane lanang ta wedok. Oh lanang kudu unta. Lanang kena cangkem elek, tapi unta iki ra untane Nabi dhisik. Nah, ben persis yo. Lah ya masuk ke numpak unta apa persis Nabi wong untane pe? Beda. Lan ana wong sithik-sithik Rasul Nabi atau salat ning Indonesia, salat ning Mekah. Berarti sholat di Indonesia orang anut. Rusak kabeh agama mbok antem kromo ngono rusak kabeh. Mulane ngaji mbek ulama sing waras sing iso mikir sing ngajine akeh. Lah iki sunah Rasul itu maksudnya ku piye? Sunah Rasul itu maknane anut Nabi baik secara langsung nas atau mafhum atau istimbat atau istidlal. Mergo iku sing dimaksud Kanjeng Nabi karena agama ini butuh kecerdasan istimbat. Semua teks hadis itu mulai dulu diganti sama Imam Syafi'i fi madhonil istihad dalam konteks misalnya Nabi itu dulu zakat misalnya nganggo kurma ya diganti kuti ahlil balar. Sehingga Indonesia ya maksudnya lah nang ngono ra Nabi nak sedekah nggo dinar. Terus kayak ketemu miskin gak sedekah, Nabi nak sedekah dinar iki rupiah iki. Ngajak goblok apa ngajak edan? Ngajak goblok apa edan? Ya goblok ya edan orang. Kenapa ora tau sedekah? Nabi sedekah mbek dinar, dhuwitku iku rupiah. Ya. Kan rekacau, jadi muni persis. Ya coba Nabi itu sing sejarah sedekah nganggo dinar rupiah. Maju geman muni persis sunah Rasul itu ngaji to ngaji, ora kecangkeman. Kenapa persis sunah Rasul sudah kowe nganggo dina. Ana nek hadis cocok karo rupiah ora ana. Pemenang budak Amerika itu, dolar agak bareng budak ya. Makanya ini penting. Nah, ini saya utara lagi. Makanya sekarang nisbatul yaum. Saya ulang lagi, nisbatul itu dimulai dari mana? Ya delok-delok. Lah khusus ning Arafah itu aneh. Nisbatul yaum iku dimulaine iku ba'da zaman. Koyok romyul jimar ning gone kaul asok. Jadi rada aneh. Agama mesti ana aneh. Mulane dadak di luariban wa saya utu wariban.
Tapi Imam Ahmad tetap ora setuju. Kulo niku pas haji, rungokno kulo pas haji iku wukuf bar subuh iku aku syukuran. Mergo tak anggap wis tetep sah. Dari Imam Ahmad bin Hanbal, dari Imam Ahmad itu wukuf dimulai memenuhi syarat nak ba'das subhi, napa? Nak cara madzhab liyane kabeh dimulai ba'das zawal. Alasan Imam Ahmad ngono lho soal Nabi ba'das zawal ya sing dilakoni ngono wae. Nak dina tetep mulai esuk, dina kok mulai dhuwur iku dina apa? Dina kok dimulai. Misalnya kita dibedai, sing kecelok tanggal 9 Arafah mulai ya apa? Mulai esuk atau mulai dhuwur? Ora iku malam itu tetep malam dino. Bahasa Arabku ya mun Lailatul Budak ora pinter-pinter. Yo nak Lailatul Arafah dimulai malam 9 dino kok aku men. Bahasa Arafah itu bahasa Arabku beda ya umum. Lailatul. Jadi sing ono srengenge disebut ya umum. Sing surup iku. Ngono kabeh dadi musik. Ya, gue bener bener. Lalu sejarah yang Arafah mulai itu dan mulai dalam. Itu aku berpendapat. Lalu adro karo dulu neng Arafah kok baru subuh ya jangan. Ya soal kok kena jam berkurang jam ujian ini mana itu ini. Sing kali kaji Indonesia itu ngerasa ada bunyi maghrib tok cabut ya. Pokoknya orang rasanya bunyi. Padahal cara bahasa Arab maghrib berdarani bunyi maghrib ya ora. Kowe misalnya kundangan bar maghrib, kok teko ning nggonku bengi-bengi terus bar maghrib tit maromamu kowe seneng lho. Kowe darani bar maghrib apa bengi kira-kira wae. Kang kok ning nggonku bengi. Terus rono bar maghrib tit, mbak amuk tar kira-kira. Kira-kira wae. Banyak ngaji ku ya angel. Ngene ora ora pinter pun. Kulo nu pengagum wong goblok. Kok tak anggap wong goblok ku wong pinter, ngerti ngaji ku angel ora usah. Jadi anggap aja kaya uang ramelok panjat pinang wis ngerti angel ora melok. Atuk nonton nek ana sing klorot diguyu. Wong goblok ya ngono, atuk ora usah alim dan ora ngalim salah diguyu. Dene kurang ajar bener. Ora hafal Quran ora ana wong hafal hadis lali diguyu. Itu kok lali, nanti malah hafal. Hasud kok dilembagakno. Lalu niai istiqomah wis angel, barang istiqomah dikepo. Padahal nyemai masjid setahun ya abot tenang orang tua jadi. Ngomong dina digremeng. Ndekne sama arang-arang. Dalam melek iki. Cara aku penguasa tak penjara yakin. Ngomong nek ngloroi wong alim penjara. Bawah tanah kan kuratur. Rumono ya, jadi ngaji ku angel. Jadi mulane anut ulama iku dawuh Said Muhammad sing dilakoni Nabi ya dilakoni wae. Ora ana ilzam bitasrih. Ora ana Nabi ngendikan ilzam. Mulane ulama modern ku kabeh sak donya termasuk Hayatul Ulya Arab Saudi ngesano romyu qoblas zawal. Mergo Nabi nglampahi romyu ba'da zawal iku dalil jawaz. Ora dalil syarat. Lah nek dalil syarat-syarat repot. Akhir ulama ngarang kitab. Labbaik Allahumma labbaik wajib. Mergo Nabi nek ape mikot ya maca tal. Numpak unta wajib. Mergo Nabi tofaro tiba. Nggawa bojo wajib mergo Nabi pas haji beto Aisyah. Nggawa IP wajib mergo Nabi dibarengi Abdurrahman niku dulure Aisyah. Terus syarat saya kaji nggawa bojo nggawa IP. Sapa sing ora ora Nabi nak haji gak nggawa IP ayo sing digawa ora Aisyah. Pas sampai tawaf beliau haid. Nggih mboten. Akhirnya mikot kon baturi Abdurrahman bin Abu Bakar dulure Aisyah. Berarti Nabi kaji nggo sapa? Nggo bojo IP. Terus kayak ngarang bab haji, Kitabul Haji. Terus wa min saraitil haji nggawa bojo. Fa inna nabi hajja ma'a zaujati wa ma'a abar bareng. Sunah Rasul ngono. Jadi ruwet agama iku ruwet. Nambok persis no sunnah. Jadi kan anuruti bersih Nabi kaji gawa sapa? Bojo dari nom barang mutarate. Terus gawa kacau. Makanya ulama itu terus ngarang kitab. Nah, kitab sing dikarang jenenge usul fikih, napa? Usul fikih iku ana
ono ngawure tapi dadi pinter. Ya kudu ngawur sithik-sithik tapi dadi pinter. Mergo debat itu kudu ono ngawure, tapi ngawure ulama kan ora koyo ngawurmu. Mergo ngawur iku dadi apa? Dadi logika. Nggih ngawur iku dadi logika. Mulane nek ulama ngawur jenenge memancing kecerdasan. Nek kowe ngawur asli, napa? Nek tunggal ana ulama saleh, bina wong ayu jenenge bina. Nek kowe ya pancen sahwa. Pokoke wong nek ora saleh kuwi keliru terus. Ana wong saleh. Ngekeki dhuwit wong ayu ya dianggep bina. Lah nek kowe pesen. Dadi wong nek kadung keliru wis keliru terus wong nyerah saleh, napa? Wis saiki lho misalnya ana ulama saleh wali dakwai wong sing dangdutan ta sindenan wong andarani dakwah. Ya macam ra nafsu tenan dakwah. Nek kowe misale marani. Jadi penting saleh sih, bariku gampang urusan itu. Kula baleni malih ya. Umpama ora ana ulama sing ngarang usul fikih jenenge bab tangqihul manat. Tangqih iku bersihno, manat itu sing terkait. Nanti lafaz-lafaz yang enggak penting itu dibuang. Dalam istidlal. Misalnya Nabi haji dikawal 114.000. Jadi Nabi haji wada itu sahabatnya 114.000. Terus sangka Medina. Terus mikot ning berali. Terus Nabi itu doha itu mi'ata ibilin. Bener? 100 onto. Disembelih Nabi dia di Syarifah 63. Liyane kon nyembelih Ali. Iku kabeh muk fi'lun Nabi. Lah umpama iku mbok arani syarat sah. Kowe kaji ngenteni nak diderekno. Di ngenteni nak kelar kurban. Nah mulane ngaji ben ro, coba disi-disi sunah Rasul itu sunah Rasul. Lah itu terus dikarang ulama jenenge kitab Tangqihul mana yang terkait jadi syarat didadekno syarat sing murni perilaku sosial ya dianggap perilaku. Misalnya gini, Nabi itu kan tokoh besar tentu sing nderekno kata. Mbah Mun tokoh besar kaji sing nderekno kata. Mbah Arwani tokoh besar kaji sing nderekno kata. Terus misalnya Mbah Arwani pening ndi ana sing gawakno sandal itu darani syarat sae Jumatan iku kudu ana sing gawakno. Yo kacau, Nabi nak tebuti-buti ku cerete digawakno jenenge Abdullah bin Mas'ud. Sandal nek Nabi pas wudu didakok ning tangan lorone Abdullah bin. Lane sampai darani sohiba nak li Rasulillah. Terus kabeh ngono syarat saya kaji ku duwe santri sing gawakno sandal. Mergo mersis-mersisno sunnah. Nah terus dikarang oleh ulama ana ngono iku perilaku sosial biasa sing ora ana kaitane sebagai syarat. Iki jenenge tangqihul. Paham ya dong ya? Nah begitu juga definisi Makkiyah Madaniyah. Pokoknya periode terbesar ning Rasulullah itu ma qoblal hijrah ambek ba'dal hijrah. Sanggep ae nak ba'dal hijrah dianggap periode Madaniyah. Angger qoblal hijrah dianggap periode Makkiyah. Sajane ya rada aneh-aneh mau ana surat sing jelas ulama ijma turun ning Mekkah. Kayak surat apa? Atau terus apa? Al-Yauma Armong jelas Nabi macane ning gunung napa? Jabal apa? Rahmah teng pundi Arafah. Tapi ulama kabeh darani iku ayat Madaniyah. Senajan to turune ning Mekkah. Nah bodoh, Nabi ketika diderekno sahabat itu lazim seorang tokoh di mana-mana diderekno. Tapi ora ana darani ngono iku syarat sah. Saiki Nabi tofa raqiban ya ora digawe syarat sah. Lah dugaane beberapa ulama Nabi Romyu kok ba'da zawal iku ya ora kok terus syarat sah. Mulane akeh ulama sing olehno Romyu qabla zawal. Wis dong. Dong ya. Wis pinter wae maju gitu. Jadi mulane dawuh Sayyid Muhammad tengene kitab Idla Ilzama fi Fitasrek. Nabi itu kan tidak mengilzamkan, tidak mengharuskan perilakunya seperti itu. Beda nak jadi syarat sah Nabi mesti ekstrim. Nah, itu menjadi syarat sah. Misalnya la sholat lima lam yakro bi Fatihatil kitab. Ono salat kok ora wudu layak balu wa sholatan biwiri tahur. Jadi yang jadi syarat sah Nabi mesti ekstrim.
Lah persis Nabi salat ing Indonesia rasa sakit. Nabi nak salat isya ini tuh diwali pasal. Kira-kira disundur sampai tolong bola pasal. Berapa kecil nak subuh dina Jumat itu maca hal alal insani semua. Ini kiai ini kan Coba Nabi yang profilisa diwalal setelah saya mengatakan diwalal itu dimulai setelah itu selama itu mulai mulai cepat likut malah lorong meneh ya. Ada ibu ras setuju ae. Cuma ana ulama sing darani mulai amaya tasalum itu rada beli ora ana kok kowe enak tiwale ning ndi amaya tasalum kok tiwal ana kulhu ana idaja. Jadi ini pelajaran bagi kita. Jadi apa yang dilakukan Nabi itu sebagian syarat sah, sebagian murni bukti jawas. Lah, sing iso nginventarisir iki jenenge ulama. Mulane dikarang bab tangkihul man. Tangkihu bersihno makna itu sing terkait. Jadi misalnya kok ngene tak contohno paling gampang kira iso kebangetan. Ono wong desa jaat arubiyun desa matur kanjeng Nabi nek dene jimat bojone dinagari kata bener disebut kata arabi dibuang lah ora dibuang berarti ngene sing wajib kafar iku nek wong desa hadise wong desa lah ku wong kota itu dibuang kata arabi cek wong kota cek wong desa cek kiai cek santri cek wong bodoh berjimat bojone dinagari Ramadan bener kata Arabi itu dibuat, kenapa? Lah soal yang tareh mana kejadiannya wong bisa maka disebut ja'a Arabio. Maksud kebetulan itu kalau wong. Tapi pertanyaannya, nak sing lakoni wong kota terus gak wajib bayar kafar. Lah sesuai wiridan agak kagok kabeh ya Abu Hurairah maca ngene. Ya Mu'ad ini uhibbuka ya Mu'ad aku seneng kowe nak bersolat maca Allahumma inni ala dzikris. Aku ra Mu'ad, aku hamdani. Sing dikandani kan Mu'ad. Rusak agak Islam. Jadi apa yang jadi nasnya Nabi itu tidak jaminan itu aturan syarat. Tapi sebagian besar itu bukti apa? Jawa. Eleng-eleng ya, mulane ana ulama, ya pentingnya ulama, ana tangkihul. Nah, ulama ya mau dono saenake dhewe, gak ngono gak barbar. Gak ngono gak barbar. Tapi ya mau saenak dhewe ulama itu tetap bener. Karena Jawa Imam Sa'roni itu ulama itu untuk titah kau pengeran hukum di masjid. Tapi tak uni-unimu tetap bener. Asal itu ulama. Syaratnya gue ono wong soleh, ngemis itu dosa, jaluk itu dosa. Jaluk itu dosa. Tapi misalnya ono ulama saiki jaluk mergo bangun masjid. Ya pancen ulama tenan jaluk gue bangun masjid. Dari saya Ali Zainal Abidin nek ono soleh jaluk. Anggap ae marai kowe keapian. Marai kowe mengajarkan kamu kebaikan. Mergo kowe nek ora dijaluki ya ora pentingnya bangun masjid. Medite sebakat. Tapi nek ora ulama orang soleh jaluk ya ngemis tenan wong kana hadun nasi. Mane dhisik ana ulama kana habrun min ahbari Bani Israil. Habrun wong sing banget pinter. Nek kiai-kiai maca habrun. Sangka kata tinta. Iku sedekah. Iku pertama sing disedekah iku lonte, zaniah iku lonte. Gua kerja kok dia kok nyodakoi wong lonte ku piye karepe. Dene muni alhamdulillah ala zaniatin. Pikirane ngono. Wong dadi lonte perkara golek duit. Wis nduk ketak kei duit ora usah dadi lonte. Berhubung ulama ya ora pesen ya mok ben. Ya nduk kei ora dadi lonte perkara golek wis tak kei duit. Ora usah dadi lonte. Wong saleh iku pesen napa kepengin obatno. Wong saleh penuh. Wes bareng dadi guji kan hari kedua sedekah dikakno maling. Kuwe ger ulama kok sedekah ning maling. Dene ulama oleh jawab ya enak. Wong nganti maling perkara golek duit. Iseng tak kei duit ora usah. Maling. Mergo wong saleh. Nah kowe ngekeki kan pancen bagian. Mergo kerja sama terus. Wong ora saleh, bola-bola ora saleh keliru terus. Kowe ngaji ini kena wong ora saleh yo keliru. Di Bang Noma sumpah ngaji ya. Wong ora saleh keliru terus. Sing mulang yo keliru pisan. Arep-arep jika ijamaah mbok kepengin di umat yo keliru. Wong ora saleh keliru terus.
Ojo kok gue telah ora eno keliru terus terlalu. Terus teratur. Kan aku ngerasa lagu. Hari ketiga jadi gunjingan sosial pasti kan orang juga dapat barang. Yang tiga ini. Ini jangan. Yang tiga itu dan itu yang penjualan yang masuk ke dalam tadi. Dan ini sen tiga. Intinya jadi mulai dulu itu ada perilaku yang tidak lazim yang dilakukan ulama karena keilmuan. Ya, sebenarnya ulama itu kata itu. Itu Nabi nyelam kana habrun min ahbari bani Israil. Nah ulama itu wajib ra cocok. Nak cocok malah ra ulama. Muga walola taqwa inna sabadhum dibadil lafadzatatil ardu. Umpama donya ora saling kritik, malah donya rusak. Misalnya wong saking senenge Quran sinau tajwid kabeh. Terus ditakoki bab idah, bab tolak, syarat saya nikah kan yo ora ro. Wong sinaone mu idzar be ikhwa. Saiki ana wong suwon nang fikih tenanan ora tau sinau tajwid. Macane alhamdulillah, yo kamdu kematian. Sing maknane pujian ku alhamdulillah. Gara-gara ra fasih diwaca kaf maknane. Terus ana sing yo seneng tajwid, seneng fikih tapi ra seneng tasawuf. Ngaji ku nak wani piro? Ya aku mau rusak. Mergo ora ikhlas. Ya ono sing ngundang ditakoki wani piro. Terus bojone ra melok pidato kono-kono tiket. Aku nak lunga ambek bojoku. Ya tiketnya 2. Ambek penderekku 2, 4. Yang kiai kok mangan duit kas masjid. Lah adekne kiai ini mungkin masjid maklumi. Lah anak sing wong 4 iki. Lah anak sing ngundang masjid kira-kira digaji mbek duit kas masjid. Padahal kas masjid itu diwakafno nggo mubalek apa nggo masjid. Aku ora melok muni ngono. Semune kowe sing dosa ya kowe nak keliru. Tapi cara disiplin bab wakaf masalah besar gitu. Serasa dijerok-jerok. Tapi nak pas kene tok cara dosa kok ana pantese. Ana imbangane kan, ndekne pidato mulang ngetokno ilmu ya untuk dhuwit kok ana pantese. Lah sing telu iki. Terus saya pernah itu. Orang UI itu ada yang akhirnya jadi anggota KPK. Itu zaman di UI memang adil tenan. Nak mangan bisa video mangan acara rapat kok mangan. Terus ada yang orang yang aku tak bontot gua anakku. Lah apa anak melok rapat? Itu zaman kancanan wis sinis, tapi sinis ape? Apa anak melok rapat? Jadi ora oleh tenan go. Ya mesti pakanan kan dulu wae. Nah, pangan satpam karuan lumayan Joko UI. Lah anak-anak lho opo ning. Jadi wong ya kadang soleh lewat adil. Anak meramal rapat, bojo meramal rapat kok mbok bontot. Tapi nek keadilan sesuk kiai bontot ora oleh. Lho kok anak melok pidato. Rusak. Mulane dhewe mbahune tak ketang sitok. Wong dadi wali jalane loro. Adil ya dadi wali kok critamu iku. Sama khas apian ya dadi wali. Rapopo. Tapi rapopo itu anak dunia wekmu. Masalah iki wek lembaga. Wek masjid mulane iku. Atuk kancanan wong sugih wis ngandel kula. Wong sugih iku dhuwit pribadi. Monggo yen iki luwih beto mawon. Kan wek pribadi, kan sah. Iku wek masjid. Merbote atau mangan apel kiai ini nggo worong. Wah ribet-ribet. Pokoknya nak dhuwit lembaga kuwi. Maksudnya kalau ngandani sampean ben ono zuhute sithik, maksudnya aja teman-teman ra pantes ora wali kok zuhut teman-teman. Jadi itu berat. Mulane itu sirine karena apa Rasulullah itu ning berjuang kok kancanane Abu Bakar wong sugih. Wong sugih iku donyane luwih mungkin halal. Aku disalami templek Hamdani 50.000 iku mungkin dosa. Iki kan iso dhuwit nyawa. Artinya kalau hari itu ra dikekno bojone ra iso blon. Tapi aku dikai wong sugih 1 juta itu duit luwian. Saiki sing oleh sedekah wong luwian tak duit nyawa. Jawab cara fikih. Sing oleh sedekah lho duit luwian tak duit nyawa. Iya. Iku sirine kena apa Nabi luwih gampang nampa duwike Abu Bakar. Mergo mesti luwian. Ora ana sejarah Nabi duwike Bilal iki duit nyawa iki. Dadi wong kudu mikir, paham ya?
Ojo kok terus dia kok kancaran sugih. Kancaran melarat malah men ngemel dhuwit. Dhuwit nyawa mah. Dhuwit heroik. Jadi wong mulane ngaji, mulane Nabi ku akrabe mbek Abu Bakar, mbek Utsman. Tapi nak jagongan senene mbek wong melarat. Tapi nak tarian, ditarik piye wong. Balung tok yo oleh narik. Lha iku jenenge proporsional apa yasalu nakamaza yunfikun kulil afu. Jadi ning gone sedekah kudu ning barang luwi. Nang kula nate di santri ape khataman itu cerita adol pedhete guru mok sitok didok ora nangisno ati. Padahal urunane mok khataman teng desa paling 1 juta. Kula nate teng Jakarta ketemu kanca kula ora jarak teng bandar. Itu tidak dhuwit 1 juta lah kok akeh. Dhuwit ra kanggo Gus kula nang iki. Cara jenengan jarak malah kakek kata Gus. Lho tenan maksudnya bareng jarak tenan kula dikek 10 juta. Kira jaraknya 1 juta. Dhuwit ra kanggo lho. Lah kok dikek melarat 1 juta iku mesti ana pitike sing kalong mbok. Mbok duwe sing kalong, mbok duwe SPP-ne anake wis pokoke duwe hero itu. Jadi disedekah yang melarat itu bahaya dul, paham? Sembrono. Oh bahaya banget, berarti mau bahaya banget kata dia. Potensi haramnya tinggi. Lagi hukum loh, kalian gelol lah tak omong lah. Lah iku sirine kenapa Rasulullah ya akrab ambek wong larat-larat, tapi nek urusan donasi yo ayo datok perang Tabuk. Perang Tabuk ning sejarah ono gak Bilal mbek Abu Hurairah. Sing ono Utsman, Abu Bakar, Umar. Mereka kok wong larat turun nabi heroik itu nyawa. Sekali turunane perang Tabuk sing omah kelaparan. Iku hebatnya Islam. Lan Islam gaya aturan. Ibda binafsik summa biman ta'ul. Pertama awakmu dhewe wong sing mbok wajib mbok rumah. Jadi wong kadang gak dinyali kancanan macam-macam. Kancanan non kula ora wani ngundang alumni ora wani. Misalnya kula ya alumni ngundang alumni sing melarat. Hari itu janjian kerja di rumahnya orang. Saya ulang lagi ya. Misalnya saya pula ini Zaid. Zaid besok teko nggonku acara khole bapak. Zaid itu miskin yang sudah janjian sama bosnya untuk kerja hari itu. Dan dari itu kalau kerja dapat 50.000. Kalau tidak dipecat, tidak dapat 50.000. Sementara datang di acara itu hanya sunnat. Meskipun nafal kan hanya sunnat. Tapi nepati janji wajib. Lalu pada ngundang ada alumni yang sugih. Orang korona butuh dunia nih, setidaknya aman dari tadi nyawa tadi. Jadi uang kudu mikir. Tapi kalau abang sugih lah atau ngundang kurang penggawean tapi. Mau ini kalau cerita, malah kena ada tiga ini undang melarat tuh ya mikir-mikir. Kadang-kadang wes wae wong awake wes wae, mbok yo mikir. Misalnya buruh nyelep, dia ini buruh nyupir, kabeh wae wong. Mbok undang-undang alasan kudu loyal mbek pondok. Yo loyal, tapi hukumnya pangeran perhatekno. Iku sirine kenapa Rasulullah jarang nimbali sahabat jarang. Masyhur. Mulane dari Anas bin Malik kenangan itu. Nabi kenangan saya dengan Nabi itu apa? Beliau tidak pernah negur sesuatu yang saya lakukan 5 fa'alta dan tidak menegur sesuatu yang saya tinggalkan 5 tarokta. Jadi dalam yakul lise'in fa'altu 5 fa'alta wala lise'in taroktu 5 tarokta. Jadi Nabi itu nggak pernah menyalahkan saya. Jadi kemana aku anak alumni kok rata kono oleh bapak, ya rata kono kena apa rata kok. Anggap aja wong heroik, no? Hidupnya semuanya untuk nyawa, untuk apa? Hero. Nah wong sugih anggap aja wong sibuk, ribet ngurusi dunia. Ngurusi dunia itu apa? Ini mati pangeran. Anggap aja sibuk ngurusi nikmat. Terus mana khusnudon kan gampang. Itu hebatnya Rasulullah. Lam yakul li syai'in fa'altu 5 fa'alta wala li syai'in taraktu. Sampai kenangannya Anas, saya sampai pernah malu sama Rasulullah di kongkon. Anas aku celokno Muad misalnya, Muad bos apa? Wong jenenge bocah. Warang cintane Nabi ora teko-teko sing diceluk. Diparani ya. Diparani itu cara Indonesia itu Anas lagi dolanan nek keren pokoke dolan. Lali. Nabi delok. Gugu tok Nabi. Takoki, "Lah Nabi jenengan ora duku." Pancen cah cilik kok takoki, "Kenapa dolanan?" Cah cilik kok takoki ngono. Malah rene takok, "Kenapa kok kongkon butuhku dolanan malah pusing."
Mulane aku nak ndek bola kowe ni. Kenapa kok bar subuh turu bar turu. Lah pe mulang paham, malah kok cak kadir kitabe. Atau turu orang kok sak kitab paham. Wes kowe turu mek maca wahab apik ndi kanggo agama. Apik turu, nak mulang malah nduk menyesat. Wong karuan bodho kok takok. Iku napa turu lha pe opo? Mulang yo tambah rusak agama. Mergawe buka toko ora duwe. Toko ora duwe modal ae. Jagongan cangkem elek. Mudakat sengak maksudnya omong sengak aduk turu. Jadi Nabi ada hal-hal yang Nabi itu tidak pernah tanya. Itu lam yakul lisein fa'altu lima fa'alta wala lisein taraktu lima. Dan Nabi yang enggak suka itu hanya satu maksiat. Itu mah enggak suka. Makanya makhuyira Rasulullah bina amro ini ilahtaro aisarahuma malam yakun isman. Nabi tidak disuruh milih dua hal kecuali milih yang paling gampang asal tidak jadi malah Nabi misalnya tawaf, Nabi kan pun umur karena ketika itu sudah umur 62. Nabi haji wada itu sekitar umur pinten? 60. Umumnya yang sepuh itu kan tawaf ya berat, sa'i ya yang gampang apa ya naik. Makanya Nabi numpak unta. Jadi cara saumure Mbah Mun ya numpak skuter, numpak. Ya sudah memang makhuyira Rasulullah bena amro ini napa ilahtaro aisarahuma malam yakun isma. Makanya saya ulang berkali-kali ya, jojo sidik-sidik kayak sunnah Rasul. Tidak semua yang dilakukan Nabi itu syarat sah. Lah nak ngono nak salat tuh syarat saya kudu coba nang Nabi coba. Yo nak cobaan tok, nak syarat saya salat kudu ning Mekah Madinah. Mergo Nabi salate ning Mekah. Malah kacau kabeh agama terus-terus malah. Jelas ya? Awas nek paham. Alamatun lil maki wal madani. Utawi iki ku pira-pira alamat lil maki maring status maki al madani lan status madani. Waktu dakaronan teman-teman menyebut sebab ulama pira-pira ulama lil maki maring surat-surat maki al madani lan surat-surat madaniyah alamatin ing pira-pira alamat. Minha iku setengah saking alamat anakula suratin sakjane saben-saben surat. Dia kang iwit ing dalam surat ya ayuhan nasu tedawu ya ayuhan nasu. Annakula suratin fiha ya ayuhan nasu wale salonorono iku fiha fi surat ya ayyuhalladzina aman baya mongko utawi surat iku makiyatun makiyah. Terus karuan kan karena orang Mekah itu kan dulu belum iman maka kitabnya ya ayuhan. Nah sementara Quran turun di Madinah posisi mukhatabnya sudah iman maka ciri khasnya Madinah sudah ya ayyuhalladzina amanu. Wa fi suratil haji lan iku tetep dalam surat haji badu ayat dan sebagian beberapa ayat dia kan tetap dalam badi ayat ikhtilafun deh. Wa minha annakula suratin fiha kalla faya makkiyah. Wa minha wa minal alamat utawi ngene annakula suratin fiha kalla faya makkiyah. Wa ana kalla nu makkiyah. Wa minha annakula suratin fiha kisatu Adam wa iblis faya makkiyah. Agar ana surat kan critakno Adam pertarungane mbek sinten? Iblis itu makiyah, siwa suratil Baqarah, saliyane surat Baqarah. Temen iki ana cerita iblis mbek Adam tapi surate Madaniyah. Ini ulama yang neliti ngene yo kok kober. Mulane ulama ora wali kebangetan. Neliti ini yo ora ono duwike kan, tapi yo kok kober. Mulane ulama ora wali kok aneh. Wong kok apikane ngono. Lha yo jenenge Imam Syafi'i huruf Quran wae apal jumlah. Sayur khilafai hitungan Kufah mbek hitungan apa bas. Gue apal tenan. Gue kurang penggawean. Gue apal ya jumlah huruf Fatihah. Bismillah apal songola terkenal. Ora apa? Iya, bismillah songola bener. Saya hitung ba, sin, mem, alif, lam, alif, lam, ro. Ro langsung dihitung loro apa sih tok? Nah, iya ketika songola itu tasdid loh. Hitung sitok sih, ro terus ha, mem, nun, alif, lam, ro, ha, ya, mem, ora dihitung. Berarti nak sing dihitung 19 itu tasdidnya gak dihitung. Nak dihitung loro luwih. Mungkin ora tau mikir diwarai ora gelem. Nawa biro, alif, lam, Muhammad, mem, dokas.
Musaddad itu dihitung sito nak hitungan, tapi nak tenggone bab lalu dihitung loro. Mereka mau nak bismillah dihitung loro kita luwes 19. Luwes, mau kan tak hitung sito wes 19 ya. Nak dihitung apa? Terus tasdid itu ngene lho Bu, dadi warai ora pinter-pinter yo. Tasdid itu ana bawaan tasdid idgham samsiyah, iku ora ngarah diitung. Ana tasdid gawanan kok idgham mergo huruf kembar. Paham ya? Jadi misalnya Samsun, nampak kayak al apa? Asyamsu. Tasdid itu bawaan huruf kembar apa bawaan al samsiyah? Mana ngaji ku gak wong alim maksudnya sumpah. Nah, yang kudu dihitung sitok, macam yo sitok tenang. Wong tasdidnya bawaan asamsiyah. Ono tasdid bawaan mat mergo mudoa. Binae apa? Kayak madda asluhu madda. Malah ikhlas. Banyak beni sosor, syaratnya mufasir sosor. Iso nasrib maksudnya. Kok malah ngomong ke kono barang, malah bingung malah. Bon kalau terus nol. Terus ke ultimale. Wa minha anaqula suratin fiha zikrul munafiqin faya madaniyah. Kalau ada surat di situ cerita orang munafik pasti madaniyah karena ada orang munafik adalah periode madaniyah. Siwa suratil Ankabut. Surat Ankabut itu makkiyah tapi ada cerita munafik. Wa minha anaqula suratin dzikra kang den sebut fiha fi surah al-hududu pira-pira khat wal faraid lan pira-pira faraid. Maknanya faraid itu ketentuan fardu faya madaniyah. Wa kullu suratin fiha dzikrul qurun al-madiyah faya makkiyah. Kalau ada surat menceritakan periode-periode yang sudah lewat faya makkiyah. Faidatun. Tapi ngajinya itu penting sangat ya. Karena tadi untuk menentukan nasa mansuh itu harus tahu makkiyah dan kan nggak mungkin misalnya madaniyah mansuhah sampai surat makkiyah kita goblok itu. Kita belak-belak itu. Periode Madinah dinasa sampai periode Mekah. Lu kan kudu diobat mau tenan. Lah iya kan nggak mungkin loh. Nggak mungkin di mana-mana nasa itu lebih akhir. Jadi faedah mengenali makkiyah madaniyah itu untuk memastikan status nasa mansuh. Ini kan ya terus lucu, masa ono surat madaniyah dinasa. Makkiyah ya kacau. Kacau banget. Kudu di Islam meneh. Nazalat bil Madinatil Munawwarati potisun wa isruna suratan Al-Baqarah. Eling-eling wae yang di Madaniyah itu berapa ini? 29 tuh yang di Madinah. Baqarah terus Ali Imran. Ojo macane Ali Imran, Ali Imran. Ali ku keluarga. Ya ojo ana mau Tondi Kang Ali Imran, Ali Imran buahmu. Ali Imran. Ali ku ora Ali ta'rif, al manane keluarga lho. Inna wastofa Adama wa Nuhaw wa ala Ibrahim. Betul apa? Inna wastofa Adama wa Nuhaw wa ala Ibrahim wa ala Imran. Ali manane apa? Keluarga. Jadi Ali ku hamzahe gentenan kok hak. Wong Arab iku nak muni ahlun. Kadang hak itu diganti hamzah berarti aklun. Jadi apa? Aklun tak wari elal. Yo bani sokafaro ya buru kufron yo. Bocah kok hasud. Yo tak warai ahlun apa? Ahlun hak diganti hamzah jadi aklun. Berhubung es podo hamzah diidghamno jadi alun. Kaya amana asluhu amana. Berhubung podo hamzah diidghamno amana. Alhamdulillah itu pinter ya. Amin asluhu amin. Ala wazni af'il. Terus ubdilat al-hamzatus saniyah alifan limuja nasadia terfasoro amin. Wes dong ya. Lah ya ahlun jadi ahlun. Kok hamzah ambek ha iku sama makhraj padha-padha huruf halak. Mulane kadang diidghamno. Mulane sampeyan ngaji Bukhari, garwane Nabi Ibrahim jenenge sapa? Hajar, no? Hajar kadang ditulis ajar. Itu pinter gitu. Mergo ha iku kadang diganti hamzah. Itu tawari elal amanah terus yu'minu imana. Ini maksudnya amana yu'minu imanan. Ya berhubung kasroh hamzah kedua diganti ya jadi apa? Iman.
Kondang itu. Pas gue pinter gak viral. Pas gue salah gak? Pas gue salah. Nyoro nasib itu nasib. Lah kowe lam kok diviral salah ya bolak-balik. Cuma ra konangan loh. Enak wong ora terkenal kan iki. Salah ya ora konangan, keramat ya ora konangan, ngerti-ngerti mati yo. Lah wong kok akrabe ra mati bar setahun. Kok ora tau ketok, mus mati gua. Wong ora terkenal, koncone akrabe ngertine bar setahun. Ora tau ketok. Mus mati setahun. Nah, lagi Al-Fatihah lu. Wes kliwat wis diantem mau karena akhir lagi di Fatihah. Ya, jadi ben roh sorop gitu apa? Ya, pokoknya anggere kembar niku diitomno. Mulane agar Quran kok panjang. Niku rata-rata ya krana itu. Misalnya kaya Firaun niku pas kelelep segoro iman to ora? Iman. Tapi wis ora ditampa imane mergo sekel. Iku dawuhe pangeran piye? Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta iku artinya al-ana mosok saiki lagi iman mergo nek ora dikai hamzah istifham maknane dadi rusak tak baleni ya tak wari dadi wong alim nek iso ora apa-apa ora wajib mulane kira alim ya wong pinter ngerti ra wajib ora usah repot ya nak ora mbok waca panjang ku dadine kalam khobar dul ya dadi kalam. Berarti maknanya ini al-ana ing dalam saiki, paham? Apa? Al-ana ing dalam saiki. Ya, kue saiki kue iman. Napa? Tapi nambah moco al-ana. Mosok saiki lagi iman. Padahal maksudnya Allah pancen yo bener-bener al-ana. Kok enak saiki kue lagi iman? Wong dhisik kurang ajar. Waktu Isa tahu terjemahan bebasnya kurang ajar. Kok enak kue saiki sampai mati lagi iman? Nah berhubung maknanya itu istifham berarti ono hamzah bawaan al li ta'rif kan wis gawa hamzah wasol. Ono hamzah bawaan istifham berarti jejer al ana. Berhubung kembar di idghamno akhirnya jadi al ana. Jadi terjemahannya piye? Masa sekarang kamu baru iman, dulu kurang ajar. Tapi nak rambut idghamno ora waca panjang berarti dadi kalang kobar. Firaun kowe saiki capek, saiki kowe iman. Jadinya kalam obat. Dong ya. Pinter alhamdulillah. Ana gunane Kang Rembang Kudus urung jam. Aku ngaji wis 3 tahun, ora pinter kan gak ono perkembangan. Wong ngerti kok pinter to ora pinter dadi gurune seneng perkarane iku nyenengno guru iku ibadah, paham ya. Tapi nek ora pinter ngaku pinter iku bodoni. Dadi kok pangeran sing ngitung. Ganjarane nyenengno guru, dosane bodoni. Engko ora ana hitungane dhewe-dhewe, ora usah mbok pikir. Ibang ta ora ya? Bodoni ambek nyenengno guru, dosane ganjarane akeh. Akeh nyenengno guru ya. Akeh nyenengno guru ya. Ya nyenengno guru ibadah ya. Kalau ada santri di kongcung cukup ada iki nggih, Mbah. Wong nate kenangan mbek Yai, ana santri desa. Yai badhe tuku tanah. Cung tukokno materai. Santriku ora tau krungu makhluk jenenge materai. Sehingga teko-teko nggo baterai. Bare nggo baterai Yai ku ya ora iso duku leco klemu desa. Untuk tanah mbok gak ana baterai digopo. Mergo dekne ku wong melarat, dadi kan ora tau tuku tanah, dadi makhluk materai ora tau krungu. Berhubung remang-remang ya. Baterai. Repot. Tapi pangeran gawe barang keliru ya baru kamu. Akhirnya ya dadi lucu, kudu guyu. Mbok montok materai malah ora ono wong iso guyu dino iki. Baru kae keliru. Jadi Yesus repot. Ya dadi eling-eling ya, pokoke angger ana huruf kembar iku ning adat Arab napa? Diitom. Mulane macane al napa? Kok dimo? Wan Nisa, surat Nisa, wal Maidah, 6 wal Anfal, Arwan Anfal Taubat. Mau nak Taubat mesti madaniyah kan? Mergo termasuk akhiru suratin nazalat nggih. Taubat niku akhiru suratin. Dadi ngaten Kang, wonten akhiru ayatin nazalat iku wattaqu yauman turja'una bila wa al yauma
Akmal itu akhiru ayatin nazalat, tapi nak akhiru suratin nazalat itu dugaan ulama surat nomor tobat. Jadi ono akhiru surah, ono akhirul ayat. Terusnya tenang. Awalu ayatin nazalat iku khamsu ayatin min ikra, min surati ikra. Paham ya? Tapi nak sempurnane ikra niku boten, karena yang turun itu hanya 5 ayat. Ikra wa rabbukal akram alladzi terus allamal insan malam sudah sampai situ aja. Bariku terhenti ya ayuhal mudassir. Paham ya? Jadi orang kok ikra napa? Selesai. Nah surat Baqarah dia ngoten, meskipun ada wattaqu yauman turja'una fi ilawah, tapi binisbat li surat itu akhir napa? Tobat. Meskipun di situ ada ayat sing akhiru ayatin nazalat. Lha iku hebate pangeran. Kowe tok banget tak nabi badhe kabudut. Mergo ayat terakhir wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Kowe wedi dina sing ning dina iku kalian semua dikembalikan ning Allah. Iku napa akhiru ayatin nazalat. Wal hajju wan nur war ra'du wal hajju wan nur wal ahzab wa Muhammad wal fatah wal hujurat wal hadid wal mujadalah. Umumnya ada mujadalah apa mujadilah? Umumnya mujadalah. Tapi banyak ulama baca mujadilah. Mergo redaksi ning surate pancen nganggo siqat maklum. Nggih, qad sami Allah qaulal lati tujadiluka. Tujadilu kan wong wedok. Berarti isim fa'ile mujadilah, nggih. Jadala yujadilu fa huwa mujadilun. Berhubung wong wedok. Mujadilatun. Mulane ana ulama sing maca apa? Mujadilah. Mergo apa? Qad sami Allah qaulal lati tujadiluka. Sing bantah sapa lati ka ing sira. Isim fa'ile mujadilun. Berarti muannase. Nah, tasrif saya. Jadi mufassir kan syaratnya ahli sorof. Ayo jadalah jadilu mujadalatan wajidalan terus wajidalan kayak TPQ itu. Ya jadi ana sing maca mujadalah berarti nganggo redaksi masdar jadalah jadilu mujadalatan. Manane bantah-bantahan. Mana aku mau ngomong, bantah-bantahan kadang ya penting. Mergo dunia itu kadang selamat tuh lewat bantah-bantahan. Tapi ojo niat menang-menangan. Kalau kan bolak-balik cerita, ana ulama meh wae darani wong ihram nak rokokan bayar dah. Mergo ana cengkeh. Cengkeh iku pewangi. Mergo nak wong gawe kue tar, gawe wedang ronde iku rak dikai cengkeh. Mergo cengkeh iku wangi. Berarti nak wong ihram rokok nganggo pewangi, berarti wajib bayar. Ya, misalnya tuh ulama sing rontok elean, nah nak ngono Jumatan yang tengah masjid sunatan rokok. Mergo nak Jumatan sunat nganggo pewangi. Baru kait cangkem elek itu harus itu. Ya rusak tuh tengah masjid rokokan. Sunnah. Jadi cangkem elek kadang penting. Jadi baru kait dibantah Lana ikhram rokokan niku nganggo dam mergo apa? Pewangi, bayar dam mergo pewangi nak ngono. Sunat Jumatan, perkarane. Pewangi. Nah aku cara cangkem elek ra coba ngono. Bakone iku ora cengkae tok elek. Sing wangi cengkae ta bakone. Ya iku elek kan. Gak setuju Jumatan malah mati. Jadi bantah-bantahan itu penting, asal niatnya ikhlas. Karena kadang kebenaran itu harus diuji. Mulanya misalnya kok Sayyidina Ali itu ya aneh, tapi aneh wong alim tetap bener. Sayyidina Ali nak melaku sampai Kanjeng Nabi kok ngarep. Nak bengi kok ngarep, nak rino kok guri. Abu Bakar yang ngono. Umumnya sahabat dia derekno Mbah Mun misalnya umumnya ning ngarep dan guri, umumnya ning guri. Nah Sayyidina Ali derek Nabi ning ngarep. Ditakoki njero alim yo aneh. Kenapa kok mlaku ning ngarep? Nabi itu sasaran tiba. Jadi nak aku nyongko bahaya kok ngarep, aku ning ngarep. Jadi nak kena panah apa sing kena aku. Mana wong kudu mendengar suara orang lain. Ternyata niate kok ngarep ku nantang bahaya yang mengancam Kanjeng ora kok krana ora sopan. Tapi aku jika merasa bahaya itu dari belakang, saya dari belakang. Sayyidina Ali selawase ora tau mangan bareng ibuke. Padahal umumnya wong gak senang mangan itu. Mereka dari beliau, aku khawatir ibuku delok pupu ayam pengen terus tak sabut sesake. Jadi ibu edar. Nah aku kan gak. Wong karwan melarat mangan bareng mbok. Ya ora keduman mbok. Masyhur Sayyidina Ali termasuk adabnya gak tau mangan bareng yo
Ibu ketika ditanya kenapa, saya takut kalau ibu saya memandang makanan itu senang, kemudian mau diambil, kedahuluan tak ambil. Jadi akhlak itu harus diuji oleh ilmu, karena cara pandang orang pasti beda-beda. Abu Bakar itu nak wiridan, ulu lirih. Anggur kabeh banter kuwi isin, pangeran midanget kok aku banter-banter. Bangun pangeran kopok ta. Pemenang aku sound system, bangkune. Cara pikirannya aku Bakar. Bareng takok kanjeng, aku marga, nak wiridan bungok-bungok piye to repot. Hari ditibali Nabi, ya Abu Bakar, kenapa kamu kalau wiridan kok lon-lon? Karena saya tahu yang Allah itu mendengar, maka gak perlu banter. Nah, Umar, kenapa kamu banter? Siji ben ra ngantuk. Nomor loro ben setane setruk. Jadi setan nak krungu dzikir itu kan kaget. Iku sing lon-lon apa meneh nak banter. Lan normale setan saiki wis setruk kabeh nak wiridan dengan apa? Jadi sebagian riwayat itu terus wa us iju setan, us iju ngagetno. Wong kata is'ad. Berarti tasrifane iki asaja is'ajan. Oh, paham ya? Lah iya artinya mau mendengar, ternyata yang liri ya duwe hujah, sing banter duwe napa? Hujah. Tapi orang sekarang tuh kadang enggak mau mendengar. Angger kubu sebelah pasti salah, itu keliru. Enggak boleh seperti itu. Kamu harus siap apa? Mendengar. Terus saya itu pernah basul masail paling saya kenang dalam sejarah. Ya cangkem elek baru kayak cangkem elek. Polisi perempuan itu boleh enggak? Lazimnya fikih itu kan mengatakan enggak boleh. Karena perempuan enggak boleh di ranah-ranah seperti itu. Jadi polisi itu kan berat, ngadepi bajingan, ngadepi macam-macam. Menah kue atau helman, bareng ngajak buku anteran. Polisi itu ngejar kue kakuati. Tapi ada polisi itu ikut, basul masail itu ikut. Oleh takok ini, Pak Yai mohon maaf. Kadang pengedar narkoba itu menyembunyikan itu di alat vaginanya. Kalau semua polisi cowok terus gimana itu? Akhirnya Kiai mikir, ya sudah nggak apa-apa. Loh misalnya KB polisi lanang, kamu tahu kan pengedar narkoba kadang perempuan, kadang menyembunyikannya kan ya seperti itu. Terus polisinya kue ya itu misalnya. Boyo mikir loh. Lah ya benar lah berapa. Bocah ora karu-karuan. Artinya gini, mendengar kita ini harus siap. Barokahnya mendengar itu kan terus apa yang muni mutlak haram sama. Saya tuh dulu eskal kenapa dokter kandungan tuh banyak yang cowok. Di sini juga sama dokter kandungan. Nah, cowok baca banyak mana? Banyak cowok. Dulu saya eskal. Ini tanya Gus Habib, dokter kandungan banyak yang kerap saya. Tak tanya, kenapa dokter kandungan itu kok cowok? Kenapa ada cewek saja? Itu kan wilayah cewek. Ternyata jawaban ini. Sebetulnya Gus dari pihak ID itu sudah ingin semuanya cewek, tapi nggak bisa. Jadi karena wong lahir bayi kadang kan dablek. Mesti dablek itu lahir itu nyisa, lahirnya itu jam 3. Nah itu kalau perempuan, dokter perempuan nggak kuat, begadang ngenteni jam 3. Nah bayi sing dablek itu sing nggak lahir kemana? Mergo rahasia pro bapak yang melarat kan mau lahir. Ibu, loh, aku di konco ora sugih, iku lahirnya sesuai tanggal, tapi nek sing melarat itu mundur. Tak diteni. Jadi nak wong sugih iku luwih kesusu. Lah. Pokoknya agar 8 wulan Pak rada sugih, agar melarat itu gak siap bocah itu. Lah bareng jam 3 dinteni pas wis tenagane entek, pas kelahiran metu darah pingsan. Jadi beberapa karena perempuan apapun profesionalnya tetap perempuan. Tenagane entek wis delok darah. Jadi akhirnya ya sudah, ini satu disiplin ilmu yang harus lelaki. Terus dari dokter sing kanca kula sing dokter kan sing sahwat wae ngono iku sapa le Gus gede. Anane ku darah tong bojo ketera sahwat pemene iku kelahiran. Wes Agus wong fasik kok paling fasik sak donya lah. Wis ora ngarah sahwat wae ngono iku. Nah artinya meskipun kita enggak ngalalkan atau enggak apa, tapi mendengar. Seorang lagi pentingnya itu mendengar. Nah kita sekarang tidak mau mendengar. Padahal agama ini dimulai dari mau mendengar. Alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una ahsana. Kita harus mau mendengar dulu, baru mengikuti yang terbaik. Enggak mendengar saja enggak mau. Argumen orang lain enggak mau. Merasa benar. Repot. Paham ya? Nah akhirnya banyak dokter kandungan cowok. Kan jarang wong lahir tertib. Biasanya anak juga itu tertib.
Ya karena siap. Mulai hamil sak wulan gizinya terukur, wah apa saja terukur. Bayi kan sewenang. Bayi nang larat itu kadang hamil 4 wulan lagi nak hamil. Keribet kerja no. Barang sing lanang dikandani kok meteng barang lho opo. Waya ngene kok meteng sing lanang jawabane. Kok anak krungu kok kon gelem lahir kuwi. Anak kan iso ngrespon wae. Mulane anak akhir wani wong tuane mergo pas ngrasani krungu. Ya mulane saya ulang lagi harus mau mendengar. Karena barokahnya mendengar itu kita bisa milih yang terbaik. Kalau mau Sayyidina Ali, Abu Bakar itu kan tidak lazim. Mau ngarepe Rasulullah nak melaku kok ning ngarep. Tapi setelah ditanya alasannya masuk akal. Rasulullah itu yang jadi objek ancaman mereka. Sasarannya beliau, maka kita di depan. Kalau ada apa-apa biar ya iso kok bayang kan dhisik panah itu kan enggak ada racunnya. Dulu panah itu konvensional, belum ada racunnya. Hanya kalau panah kepengen mati harus dari depan supaya tetap jantung atau bunyi. Kalau dari belakang kan nggak mampu ini kan. Sehingga bunyi yang bunyi saya memang benar-benar dari depan. Karena kalau dari belakang kan nggak ngefek kan. Kecepatan panah kan paling 10 meter, 15 meter. Kalau belakang kan nggak ngefek. Kecuali ya modern nggak ke Papua kan memang sebagian pakai. Atau karena luka kan sudah kita mati. Kalau dulu kan ya karena kekuatan menghindamnya itu. Dan itu kalau nggak dari depan kan, dari waktu kenangan numbak. Wah, aku apa numbak Hamzah. Wongnya mungkur, mantau. Jadi dia mungkur ya. Waduh. Nanti ini posisi madep karena kalau dari belakang kan nggak mati ngefek kan. Makanya Abdullah bin Zubair itu tak didono dari sahabat. Nah, kok ngarep kan iso menghujam ke jantung. Zubair bin Awam itu dia anak jenis Abdullah Zubair. Iku Abdullah bin Zubair itu kenangan yang bapaknya jenis Zubair bin Awam. Itu garwane Asma binti Abi Bakar. Itu Abdullah bin Zubair itu kenangan yang bapaknya. Bapaknya atau kambing? Mereka jadi anak ini bersama Rasulullah. Jadi dari Abdullah itu begitu tak lebokno gegere bapak. Itu kata asal itu ada dia dong itu betulan itu jadi itu ada butuh-butuh ya kabeh jarang labin dong aku bangga ngalami iku kullu dzalika lidifa'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dihujami panah di perang Uhud itu Nabi dikekep sebagian singilnya kekep itu jenis Zubair bin Awam. Terus itu lukane diling-iling. Karena tadi kalau posisi menghadap itu bahaya betul. Saya ulang lagi karena panah dulu itu mematikannya ya kalau menghujam ke jantung. Kalau dari belakang kan nggak mati ngefek. Makanya Zubair akhirnya ya sepuh padahal gerewo bolong-bolong. Itu dituduhkan anak putune dan ditiru betapa loyalitas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sampai seperti itu. Nah makanya karena Nabi itu posisi menghadap, ya mereka sahabat di depannya karena yang bahaya dulu itu depan itu maksudnya, paham ya? Nah orang saya kira logika itu kan enggak. Nah memangnya kalau dari belakang enggak bisa ditembak, itu kan logika sekarang. Makanya ini kan cerita asbabil wurudnya hadis itu konteks dulu lah. Konteks dulu kan bahayanya dari depan. Kalau sekarang belakang sama depan kan sama. Hamdani koguri tembak batu dada kena koguri yo. Dada murah jatuh. Bang, jadi kalau mau cerita, jadi mendengar, barokahnya mendengar kita tahu. Ya sama Medina dia ngoten kasusnya Medina. Medina itu muhajiru Rasulillah, tempat hijrah Kanjeng Nabi. Sholat di Medina itu 500 ganjaran sampai 1000 sampai berapa dibanding yang lain. Tapi akhirnya apa? Sayyidina Ali tarokal Madinah. Bisa sahabat juga. Wong Medina itu kota paling afdol kok jenengan tinggal. Berarti ninggal kota paling afdol. Tapi apa jawab Sayyidina Ali? Medina wis akeh sing Islam, wis akeh sing bener. Rak nguyai segoro, cara ilmu ne tafsirul hasil. Ciri utama Nabi ku nasrul Islam. Akhirnya Sayyidina Ali pindah Kufah. Paham ya pindah Kufah. Akhirnya Kufah jadi kota Islam. Sayyidina Ali di murid jenis Hasan Basri.
mulai ning Basra, akhirnya Basra jadi kota Islam sampai akhirnya pusat Islam mesorane Madinah ning Kufah ambek Basra. Mulane kalau ana khilaf nahwu bena ahli Kufah wa ahli Basra. Iku barokahe pindahe Sayyidina Ali. Doire yo aneh wong Madinah apik-apik ning kota suci kok pindah ning pundi Kufah. Tapi setelah diperdengarkan alasannya masuk. Kalau gue ini misalnya itu pamit ke Korea Utara, tak oleh. Nah kepengen rasanya nuklir. Mungkin kayaknya ya rapayu nyai kalah sampai sing kiai bakat koyo kula di misalnya. Mulane tanteni pamit nang Papua itu. Tanteni. Iku ning ngene sudah dadi kiai. Tapi kok nak diusir ya ora roh. Jadi wong kudu mikir. Syaratnya mikir apa? Harus mau pertama ya disalahkan. Terus ana sahabat meneh ketika Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiyah konflik Morocino sebagian tersesat ning Malaka, terus sebagian ning Aceh. Makanya banyak ahli sejarah menduga yang di Aceh itu era Sayyidina Ali sama Sayyidina Muawiyah. Makanya Islam tertua di Aceh karena diduga ya era Ali Muawiyah itu kayak Yusuf Barosi. Kalau Wali Songo kan abad 15-16 ya tetap tua napa Aceh. Paham ya? Mergo Sunan Ampel itu rak wis wali angkatan awal. Sajane angkatan ketiga, mergo Jumadil Kubra dia anak Ibrahim Asmara Konti, dia anak Sunan Ampel. Berhubung wong-wong mikir arah-arasen Sunan Ampel ketuane wali nomor 1 kok repot. Sajane ya rada salah, tapi wong ngono ya sak bebas goblok ngono ae, tapi ajane ya sajane ya rada salah. Tapi rontok ngono tapi ya. Sunan Ampel ketika ngaji rompati iso yo ngajine ning Pasai, ning pundi? Jadi wong Jawa ijek nganggo klene, ijek nganggo nak liwat wit gedhe amit-amit. Iku ning Aceh wis maca muin. Muga wis ana Islam mulai zaman Sahabat. Mulane ini istri kula kaji ya transit teng India. Mergo napa India parah bisa. Mekah India itu sudah 4 jam 5 jam. Aceh Solo itu sudah 3 jam. Aceh Solo 3 jam. Saya pernah transit di Aceh. Mau ke Mekah transit di itu setelah di Aceh singkok di titik 0 ke India ketok. Jadi wajar kalau dulu Islam dari mana? India ke Aceh. Karena yang ketok dari Aceh itu Radamaran tapi putih. Putih Aceh. Yang dari mana? India. Makanya kemarin haji yang ini ikut transitin gitu. India. Paham berkira sejarah. Nah, India itu sing digoni Nabi Adam. Terus jalan kaki moro Mekah. Sing Hawa turun ning Jeddah. Lha nek Jeddah karo Jeddah itu Mbah Wedo, mergo Hawa iku ning Jeddah. Jadi Jeddah itu Mbah Wedo. Ampun dia darani ora darani Jad. Tetep India. Terus jarene ketemu ning Arafah. Ketemu ning Arafah kenalan meneh jenengan sinten kula Adam, jenengan sinten kula Hawa. Ya, gara-gara kenalan meneh darani ta'aruf saling mengenal. Nah darani Arafah. Lan terus ana tugu cinta iku jarene. Moto Adam mbek Hawa ketemu ning kono. Nah, tapi mosok dhisik ana tugu ya ora roh. Dan cintane langgeng terus ditulis. Aneh-aneh. Repot wong-wong. Jadi Arafah itu sangka kata Arafah saling kenal. Kok Arafah manane dadi ngerti napa? Jadi saking suwene napa Adam tidak disangsi nanti oleh rubah. Harus karena keluarga semuanya kelas atau segini lorong aja. Jadi ini gantung jadi dia kan aneh, nak awak kan disebut butuh ganteng udah tinggi nih, tengah jam ya bodoh. Di bodohan aja gak kenal terkenal. Di arus aja contoh kata ini. Jadilah. Wah, pasar. Umumnya apa jauh? Mumtahana umumnya. Mana mumtahana wong wedok sing di uji. Idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun. Jadi dulu itu kan banyak mukminah yang hijrah ke Nabi. Iku hijrahnya krana mangkel bojone apa krana iman. Nabi takok, kamu kesini bughdon li azwajikunna karena benci suami kamu apa karena iman? Karena iman ya Rasulullah. Jenenge apa? Fam tahinu. Terus Allahu a'lamu
iman. Terus fa'in alim tumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ilal kufar. Setelah Sri ini berstatus mukminah enggak boleh dikembalikan ke zautnya yang masih kafir karena muslimah la takhillu lika firin. Jelas ya? Saya ulang lagi ya. Misalnya Sri datang ke Rasulullah, saya ini sudah mukminah. Bukan karena tukaran sama suami kamu ndak. Terus moto syahadat imannya disahkan. Ta imannya sah fala tarji'uhunna ilal kufar lahunna khillul lahum walahum yakhilluna lahun karena seorang muslimah ora oleh dikeloni wong kafir. Maka enggak boleh kembali. Setelah enggak boleh kembali berarti itu dianggap tolak. Paham Kang Ali ya? Jadi sing asbabul firaq itu selain tolak adalah ikhtilafuddin apa? Nah jika dalam masa iddah itu suami tidak menyusul iman, maka hasolatil furqah, maka terjadi Tapi jika dalam iddah suaminya menyusul iman, maka daman nikah. Jelas ya? Berkira ngaji fikih. Yo. Nah tapi setelah nanti iddahnya selesai ya nggak apa-apa. Wala junaha alaikum antang dihuna nggak apa-apa nanti dinikahi kangkang habis iddahnya selesai. Yo naturane ora terus halal halal bocor kebku. Paham loh ya? Paham ya? Paham cintamu sapa paham? Ya kowe maksudnya ora usah kira. Paham ya? Paham ya? Jadi kabeh yo naturane, napa? Ya, jadi kalau suaminya tidak nyusuli iman fil iddah, berarti khasolatil furqah. Setelah itu ya iddah ana istibra atau ada iddahnya diselesaikan lagi boleh dinikahi yang ya, mana nikah ya sudah pakai prosedur nikah pakai wali. Kalau walinya enggak ada waliul amri ya sudah. Seterusnya kayak dalam aturan bab napa? Wali ku penting ngawur. Ngono nikah kamu wali ora iso. Wali ku penting. Ayatnya jelas. Fala ta'duluhunna ayyangkihna azwajahunna idza taraddu bainahum bil ma'ruf. Fala ta'dulu khitabun lil auliya. Jadi Allah nate ngendikan ngeten. He para wali, nak sing mbok waleni kepengin kawin niku aja larang. Ta'dulu maknane aja mbok larang. Nak kowe nglarang malah dadi insilabul wilayah. Napa? Jadi misalnya Hamdani duwe anak wedok jenenge Sri, ayu. Terus disenengi Kang Ali utawa seneng Kang Ali. Terus nang rocah kuru, asik lah. Timangane rakeh dadi. Belakang Ali wis kufu mergo ya hafal Quran, saleh, ra ngentekno donya cara rai ku ora bakat ngentekno donya. Hamdani gak setuju mau berdasar sentimen. Ora ada alasan, maka kalau tidak punya alasan, Hamdani jenenge wali adil, apa? Justru karena melarang menikahkan putrinya statusnya apa? Wali adil dan dia malah hak walinya dicabut. Paham ya? Jadi wali itu ora iso saenake dhewe. Tapi nikah itu tetap butuh wali. Mulane Quran ngendikan fala ta'duluhunna jangan halang. Andai kan wali itu tidak penting, maka tidak ada kata jangan halang-halangi karena dihalangi apa? Enggak penting. Jadi nganti penghalangkannya penting ya karena wali itu penting. Idla makna lilman imnan adli kalau dia tidak berhak. Misalnya aku ngomong ini, Gus duitmu nih gue Hamdani kok jual tage. Ya bergabung di duit. Masa wong Kang Ali ra duwe nih Hamdani. Ali ojo nagih Hamdani. Nagih dia ora di duit kok. Sama. Wali. Kamu jangan menghalang-halangi kalau anak kamu ingin nikah karena punya hak. Kalau gak punya hak masa wong liya domongi ngono. Wong liya sama sekali wong iku nak rabi aja ngalang-alangi. Lah hubungane opo kok larang ngalang-alangi? Paham ya? Jadi dilarang ngalang-alangi karena wali di otoritas. Dong ya? Paham? Alhamdulillah. Oh sekali asar bareng ngajine semono ae ben kesuwen ketemu kowe ribet mah. Ya kowe sing untung, lha kowe wong ngaji ku nakalan lho. Moto dadak kena kekep ngrungokno santai. Paham alhamdulillah ora paham pantes wong santri. Kiai repot. Mahamno ora gawokno adune wong kiai ora alim. Keliru, ora pantes. Nyoro dadi kiai. Bener ora unju, sadune Gus maca kitab bener. Keliru ora pantes. Padahal sampean bener unju. Keliru. Mengentos jalan terus mungkin kata dan pulau baru.
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله Terus wal hasr wal mumtahana gitu, karena wanita yang diuji ya kan, dia karena di posisinya objek. Kalau objek berarti sebutnya isim maf'ul mum. Nah tasrif imtahana tahinu imtihana. Nah, mesti kan wada kamum tahanun berhubung perempuan mumtahanat ini benar pinter kabeh wasofu wal jum'ah wal munafikun. Nah munafik gampang, munafikun zaman mudzakkar salim mau nih amdani munafikun ya batawabun tawabana ya tawabanu tawabun di swatolak wa takhrim wal qiyamah wa zalzala wal qadru qadar inna anzalnahu fi lailatin nadane wal qadru wan nasru wal mu'awidatin arwan mu'awidatin teng Medina wong sing nyihiru Labid bin Asam jeneng Labid bin Asam niku tiyang Yahudi. Yang Yahudi berarti periode putih Medina karena Makkiyah belum ada berhadapan-hadapan dengan orang apa? Yahudi. Ya sing bener maca Labid tapi ana sing maca Lubid tapi mboten napa-napa. Njen wong Arab kadang muni akil, kadang muni wa bagi suari utai sekabiani pura-pura surat munazzalah di Makkah. Jadi secara kaidah umum yang di Medina itu berapa? 20. Tapi itu kaidah umum lah ya, detail-detailnya kamu tidak usah ikut ya. Ini enggak kaidah umum berapa? 29 terus wa bagi suar nazzalah di Makkah jumlahnya pinten? Khamsun wa samuna marrah berapa? 285. Pokoknya pira surat 100 dulu lah. 14 apa betul lah? 14, bener itu mungkin. Songo ambek 5 bro. Papat ya. Terus 20 ambek 80. 100. Kan songo likur ambek 85. Ya bener 114 ya. Oh iya. 114 atau 111. Nah, berarti ya iso tapi separuh. Nah cara Sayyidina Utsman itu 113. Mergo surat baru ayu cara Sayyidina Utsman kalau surat Anfal. Alim aku lebih kurang. Ya cuma umumnya wong muni 14 ya 100. Ane dugaane Utsman ora ono bismillah mergo dianggap sak tema, napa? Tapi nak dugaane Sayyidina Ali pancen beda surat. Mergo baroah nazalat bisaf, la bismillah iku ayat rahmat. Mulane ora usah. Nah, cara Utsman gak pikirane memang baroah itu bagian dari kita. Ya itu mi'atun wa arba'atun. Pokoknya ahada asyara sampai tis'ata asyara selalu mabnita. Ini namanya orang kok alaiha tis'ata asyara. Ora tis'atu tapi alaiha. Eleng-eleng ya ahada asyara sampai tis'ata asyara itu mabnino. Maka mulane ini ro'a itu
ahada asyara kaukaba. Itu memiliki malah latihan nabi. Ora usah isin, manyen kadang yo ora iso biasa wae. Omongane kok tersinggung. Apa matur nuwun? Tersinggung apa matur nuwun? Matur nuwun. Tersinggung ke karepmu matur nuwun. Tahu nimu-nimu. Eleng-eleng wae ahada asyara sampe napa? Tis'ata asyara iku mabni fathah. Mulane Qur'ane napa? Alaiha tis'ata asyar. Padahal iku khabar muqaddam mubtada. Alaiha iku tetep ing atase nar tis'ata asyara utawi ana 19 malaikat. Nah, dari Imam Nawawi malaikat 19 iku kalah ya mbek jumlah 19. Mulane wong sing maca bismillah iku iso ngalahno malaikat 19. Dadi duele iku bismillah. Bismillah iku 19 malaikat yo neraka. Wong kafir cangkem elek. Nak 19 mat enteng. Kita-kita itu petarung. Dari wong kafir-kafir Quraisy terus Allah dawuh 19 itu 19 kelompok. 19 batalion. Ora 19 perso. Jadi disebut wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika. 19 itu batalion. Rumah samu 19 wong. Wah, nang ngono ya kalah. Berkata 19 personal dirapi ditantang duel lha itu. Kafir-kafir Quraisy. Lan gitu ayate wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatal ladina kafaru liyastayqinal ladina utul kitaba wa yastaqil ladina amanu imana wala yartabal ladina utul kitaba wal mu'minun. Jadi jumlah 19 itu mau jumlah pengujian tok. Jake reaksine piye? Dadi pangeran kadang yo unik. Jajal apa? Jajal apa reaksi? Dari pangeran yo wong neraka kok tandurane wit. Nah, wong kafir yo guyu Muhammad itu tambah parah. Wong neraka jare panas kok wit iso urip. Malane disebut wa ma ja'alna ru'yallati araina ka illa fitnatal linnasi wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Jadi berita wit zakum iku pancen digo muji. Iman ta ora? Nek sing wong mukmin yo iman. Piye carane wit kok urip nang neraka? Ya ora carane pangeran sing roh. Dene jare wong kafir. Aneh. Berarti yang berpegang depan ya rontok kafir, paham? Rontok maksudnya rontok. Tapi nak kau iman ya pangeran kuwo. Melani pangeran jadi ujian unik. Jadi ya semua pangeran. Terus wa bakiswar nazala di Makkah. Wa khamsun wa samanu nasur. Iswarul Qur'an kulluha mi'atun wa arba asara. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa maj'alna mutawassina Allahumma ya waj'alna mutawassina fika mutahabbina fika mutanasirina fika mutabaidina fika ya Allah. Aqimna bi syuhudika fi hadid dar. Warzuqnal firar bi ibadika ilaika ya wa hatta natwal khalqana ilaika ya Allah. Wa hatta nakuna ya wa mutmainina fika laka fika. Allahumma ya warzuqna ta'wata ilaika fi ahsani ta'wa bi ahsanil hikmah. Warzuqna qalban salima wa amalan mutaqabbala wa zidna ilma. Wa matalil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'al hujjatan 'alaina ya wa la taj'al wafalan 'alaina. Ij'al ya Allah al-Qur'ana Qur'anan mu'nisan lana wa Qur'anan hujjatan lana wal muslimin. Hatta nuqimal hujjah fi hadid dari fanal tauqa wa anta anna radin ya Allah. Allahumma lakal hamdu idza radita lakal hamdu ba'da ridha lakal hamdu ba'da ta'ala nafsi ya ala anta kama ta'ala nafsi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah